trio gwmpas y bel i'r brifysgol. Elliot Jones a'i drod chwith, neu Wyn Thomas, mae e'n ffigio a Sw dros y wal yn taro'r bar. Ymdrech dda, Wyn Thomas sydd ar peniad yma yn cael ei chlirio. Ond y gic rydd a'r dderchog yna, Moran Lucas yn taro'r bar. Jacka, taran o'r gyd, dyna chi gol. Leon Jacka yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen yn erbyn rhediad y chwarae. Dim gobeith i Luke Martin yn y gol. Bochten gan Leon Jacka. Jacka yn croesi ac yna mae Martin yn gollwng y bel. A Liam Reid yn rhwydo, ond mi oedd yna drosedd gan Sam Johnson ar Martin. Dyw e ddim y tala Luke Martin. Owen. Camgymeriad gan y captain Cos yn cyflwyno'r bel i Will Toms. Toms heibio i ddyn mewn i'r Cwlcosbi yn croesi. A Sw! Mae Sw yn sgorio. Gwych gan Arian a Sw. Ond y gwaith Cai Barhaw yn gampus gan Will Toms. Lawr yr asgell gwych yn curo i ddyn yn croesi. Ac a Sw oedd yn y fan ar lle. Camgymeriad gan Edwards, Toms yn ei dwyni. Toms yn mynd y llwybr uniongyrchol. Dyma Wilson. Wilson ar bas at Om. Dim cam sefyll. Cyfle gwych i Adam Om. Zola yn croesi. Ac yn y diwedd, mae'n gam sefyll yn erbyn Zola. Cambrian 1, Prifysgol Abertawe 1. Jacka i'r tîm cartre a Sw i'r ymwelwyr. Johnson yn chwilio am yr hediad ys dim cam sefyll yn erbyn a Sw. A Sw i ennill y gêm! O'r arbediad yn wych gan Dan Bradley. O, dyna oedd y cyfle i gipio'r pwyntiau i'r brifysgol. David Evans, pennaeth pêl-drod Prifysgol Abertawe. Pan fyddwch chi'n asesu'r gêm hon, pwynt wedi'w hennill neu 3 phwynt wedi colli heddi? 3 phwynt wedi colli, dwi'n meddwl. Erbyn diwedd y gêm. Gêm agos yn y hanner cynta. Ddau dîm yn agos iawn i gilydd a dim gomrod o siansys i'r ddau dîm. A 2 free kick, really, yn y hanner cynta. Y free kick cynta ni'n bwrw'r crossbar, wedyn free kick ffantastig i Cambrian i cymryd y lead cyn hanner amser, ond o'n i'n meddwl ail hanner, gwnaethon ni gymaint o siansys i ennill y gêm yn byd y diwedd ar ôl yn free kick ni. Ond wedyn ni, chwarae teg i Cambrian, safon da ni tîm nhw am y gêm gyfan, felly mae'n bwynt da i ddod yma. Dachrau tymor, sy'n ni gweud pwynt fyna, byddwn ni yn hapus, ond ar ôl gwylio'r gêm heddi, bach yn siomedig ddim cael y 3 pwynt. Dale, 1 apiece, a fair result? Yeah, I think in the end, the draw's about right. We could have nicked it. We've missed our chances, and then at the end they could have nicked it as well. So I think, yeah, draw was about right. A'r target yw i ailadrodd llwyddiant Met Caerdydd yn y dyfodol? Pawb yn gweud yna. Mae'n naturiol mewn ffordd cymharu gyda ddau yn brifysgol, ond mae'n taith ni'n hollol wahanol i Gareth Met, mae'n brifysgol gwahanol. Ond ydy, falle yr gobeith yw i fynd i'r gyngrair uwch yng Nghymru, ond dim ond rhan cystadlu y Cardiff Met. Mae Cardiff Met wedi bod ar daith anhygol ar ben ei hun, sy'n posib meddwl allu wneud yr un daith, ond gobeithio allu wneud taith yn hun special. That leaves you around 10 points from top spot. It's not that good a season as it was last season. What do you think, why is that? I think in terms of points, we're not actually much different. Yeah. We didn't win one of the first 5 last year. So we're there or thereabouts. It's a long season to go and we'll see where we end up. And I'm sure you'll be looking for a run in the Welsh Cup, of course, and your next opponents will be Swansea University. Yeah, I think there's not going to be any secrets going into that game. We both seen enough of each other today. So, yes, another good game, another tough game away from home, and hopefully we can get a bit of a positive result. After about 11 games now, Dale, what are your targets for a league position at the end of the season? We've set ourselves targets internally and where we are.
we can't really judge that until January, February. But we're doing okay. We're plodding along, and we see where we come at the end of the season.